İyi ki doğdun Yağmur, iyi ki doğdun Yağmur, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Yağmur. Alkış alkış. Selam arkadaşlar. Bugünün tarihi 08.03.2022. Tüm emekli kadınlarımızın, emekli annelerimizin 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü buradan kutluyorum ve kendi doğum günümü de kutluyorum arkadaşlar. Bugün 8 Mart benim doğum günüm ve bir önceki videomda da hediye açmıştım. O videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şimdi bir tane daha açacağız ve bu sefer bir sürü var. Orada, burada, şurada, burada. Şimdi hemen başlayalım mı? Başlayalım. İlk önce ben şununla başlamak istiyorum. Şu elimi birazcık açayım arkadaşlar. Siz de görün. Bir şey var, elimde hissettim. Evet, tahmin etmişim. Bu kuzenim Rabiş'ten geldi. Bir tanesi böyle. Ne diyor? Seven sevenine kar küresi alsın diyor. Kar küresi varmış. İnanmıyorum arkadaşlar. Mor ve pembe karışımı. Şöyle bu iki renkte renk değişiyor ve ben unicornları çok severim. Arkadaşlar bu arada bunu videonun sonunda daha net görebileceksiniz. Işığı kapatacağım ve göstereceğim. Cidden bunu çok beğendim. Rabiş'e buradan kocaman öpücükler yolluyorum. Hemen bunu kenara koyuyorum. Bir tanesi de ay düşündüğüm şey mi? İnanmıyorum. Bu arkadaşlar LED lamba. Ay arkadaşlar ben bunları hep her yerde görüyordum ve çok istiyordum. Bana çok güzel yeşil, çok güzel utangaç bir şey çıktı. Bu da herhalde şarjlı. Bunu da kenara alalım ve şunu hemen göstereyim. Şuradan şarj oluyor. Açıyorum. Şu anda ışık olmasına rağmen çok iyi bir şekilde aydınlatıyor. Bir de bunu istediğin gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Bunu da gene daha sonra göstereceğiz. Şimdi başka ne açabiliriz? Bunu açalım. Arkadaşlar bu arada notlar bana özel olduğu için videonun sonunda okuyacağım. Ve bunu da Elif almış. Doğum günün kutlu olsun kızışım yazıyor ve burada da kaktüsler var. Açıyorum, bir poşet daha çıkıyor. Ve inanmıyorum. Arkadaşlar çok güzel bir çanta çıktı. Hem benim istediğim bir şekilde mini. Burada bir gözü var, burada bir gözü var ve öyle kadife bir şey var ki. Şöyle bir sırtıma takayım mı? Ama büyütülüyor, şu an küçük. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Ben buna bayıldım. En sevdiğim bir çanta. Hemen şuraya koyalım. Bir de poşetin içinde daha 2 paket daha varmış. Bunları da açalım. Bunlar da büyük ihtimal takıdır. Kendimde yanılmamışım. Bir tane şöyle bir yüzük çıktı. Altın renginde. Ve bu isim yazma şeyi. Buraya arkadaşlar isminizi yazıyorsunuz ve takıyorsunuz. Böyle açılabiliyor. Bunu göstermeyeceğim. Şunları hemen şuraya koyalım. Çok güzel, bu hediyeye bayıldım. Çok teşekkür ediyorum. Bir tane de şöyle ikili bir kolye var. Bunu aslında böyle birazcık karışık gözüküyor ama bunlar normalde çok güzel kolyelerdir. Evet, bunu da koyalım. Şimdi sıradaki hediyemize geçiyoruz. Sıradaki hediyem bu olsun. Büyük bir poşet ve ben kafasını görüyorum dediğime göre tabii ki bir bez bebek olacak. Çok tatlış. Benim en sevdiğim renklerden biri olan pembe renkte çok güzel şapkalı çilek kız gibi bir bebek çıktı. Bunu da çok seviyorum. Bunu da Aziz almış. Hemen bunu da yerine koyuyorum. Ve Azra'ya buradan kocaman öpücükler veriyorum ve çok teşekkür ederim. Şimdi diğer bir hediyemize geçiyoruz. Bu da yumuşacık. Elimle hissedebiliyorum. Oo, inanmıyorum. Durun size de göstereceğim. Benim bir tane arkadaşım benim ana sınıfımdaki fotoğrafımı bir kalpli yastığa bastırmıştı. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar ben şok oldum cidden. Buna da buradan upuzun sevgilerimi yolluyorum. Buradan arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Bu büyüğü sonra açalım. Bunu birazcık keşeye gönderelim. Ve bu Paris adlı kutuyu açalım. Wow. İçinden şöyle bir lol şey çıktı. Hepsini daha sonra inceleyeceğiz. Bir kutu çıktı. Şöyle bir not. Bir çubuk kraker var bir. Şöyle çok tatlış bir lol bebek. Hepsini yakından göstereceğim.
Şöyle bir anlat bakalım ve bir defter. Evet arkadaşlar, şimdi yakından göstereyim. Hem de açıyorum. Böyle çok güzel, gene bir pembe renginde, simli, pompinli, çok güzel bir deniz kızlı, böyle düz çizgili bir defterimiz var. Ben bunu kullanmaya kıyamam ki. Şöyle ona bu LOL'le yazacağım. Şöyle diva var. Pompinli bu da. Bu da pompinli arkadaşlar. Bununla da çok güzel yazılarım olacak. Ondan sonra buna devam edelim. Bu anlat bakalım seri 1'e. Seri 2'sini de alacağım büyük ihtimal. Yine alacağım. Böyle anlatmalı. Ve bunların arkasında aynı zamanda D ve C de var. Ve çok güzel. Bununla çok güzel oyunlar oynayacağız. Telefonuna bakmak yerine. Şimdi bunu gösterelim. Bu bir not defteridir. Derken çok güzel bir notluk çıkıyor. Hepsinde unicorn var. Böyle rengarenk, unicorn'a uygun. Çok güzel renkler var. Şurada bir tane de kalemi varmış arkadaşlar. Tükenmez. Mini bir kalem. Mini bir sete zaten ancak mini bir kalem yakışır. Hemen bu Barbie'ye geçelim. Bu da kanatlı bir bebek. Ayakkabısı kaldı. Böyle çok güzel pembe saçlı. Bu herhalde bugünün konsepti pembe tonlarında çok güzel bir. Şimdi bu kutu ne? Ay arkadaşlar bu smart saklama kabı, yani içine eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Böyle ikili de tutabiliyorsunuz. Mesela tatile gidecekseniz gözlüğünüzü koyabiliyorsunuz. Şimdi bu LOL'ü açalım arkadaşlar. Şimdiden LOL çıkmayacağını biliyoruz. LOL 4 sürpriz hediye diyor. Aşağıdan yırttım artık. Bir sürü hediyeler çıktı. Farklı hediyeler çıkacak. Şimdi burada bir kağıt varmış. Ne diyor? Seninki hangisi? Hem böyle balonlar var. Böyle eşya. Kırmızıyla başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi açtım. Bunun içinden bu eski çocukluğumuzun oyuncağı. Şöyle üfleme oyuncağı çıktı ama bunu takamıyorum. Bunun içinden LOL Surprise yazan bir yay çıktı. Bunun içinden doğum günüme uygun bir konsepte bu şey çıktı. İsmini bilmiyorum. Bir de en sevdiğim renkte böyle bir balon çıktı metalik renkle. En bombaya, en merak ettiğim, en megaya geldik. Arkadaşlar bu arada az önceki kutu setini annem almıştı. Ona çok teşekkür ediyorum. Vay yok artık. İnanmıyorum arkadaşlar. Yani bu kadar büyük hediyelere gerek yoktu ve bunu babam yapmış. İçinde babamın, annemin ve benim ismimiz var. Bu çok güzel bir Ebru tablosu. Ben buna bayıldım. Bunu ömrüm boyunca saklayacağım arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi doğum günü hediyelerim var. Bana hediye alanlara çok teşekkür ediyorum. Onlara buradan kocaman öpücükler gönderiyorum. Doğum günü pastasına geçmeden önce size bunu ve bunu göstereceğim. Arkadaşlar bunu bir çekelim. Bu böyle çok güzel kırmızı ve mavi. Salladığınızda renk mor da çıkıyor. Ve bu da böyle çok güzel bir ışık. O zaman bence artık sözünü laf ettiğimiz pastaya geçelim mi? Doğdun Yağmur, iyi ki doğdun Yağmur, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Yağmur. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün gene bir doğum günü hediyelerimi açtım. Umarım videomu beğenirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bugün benim doğum günüm olduğu için de çok mutluyum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.